Тагы ша бүйүк татар тилинде исәнмисез дип дәшәм сезгә мин Гүлнәс Сафарова. Сез атнаның иң популяр җырларын һәм җырчыларын берләштереп торучы музыкаль койма хит парадының телевизион версиясын карыйсыз. Хит парадта катнашучылар нинди эшләр белән мәшгуль икән? Кемдә нинди яңалыклар бар? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрмен. Безнең белән бергә ТМТВ телеканалында калыгыз. Без башлыйбыз. Кызларга багышланган җырлар шактый күп, әмине Алсу һәм Азат Фазлыевларның репертуарында бу җыр әле беренче тапкыр. Алар гаиләсендә дә, музыкаль койма хит парадында да премьера. Каршы алыгыз! Нур ялауларың гөрләүләрең мәхәббәттән торган җыр Көтеп алган шатлыгыбыз абыйларына сеңел Үзеңә тартып торасың гел синең янда күңел Әнисенең кызы ул Үштеки бала үштеки Тик бәхетле генә бу Әтисенең кызы ул Әнисенең кызы ул Үштеки бала үштеки Тик бәхетле генә бу Бездән әни кояш Илахи бер затлы нур Елауларын гөрләүләрен Мәхәббәттән торган җыр Әнисенең кызы ул Әнисенең кызы ул Үштеки бала үштеки Тик бәхетле генә бу Әтисенең кызы Әнисенең кызы ул Үштеки бала үштеки Тик бәхетле генә бу Кызы ул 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 Әнисенең кызы ул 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 Үштеки бала мүштеки Тик бәхетле генә бул Әтисенең кызы ул Әнисенең кызы ул Үштеки бала мүштеки Тик бәхетле генә бул Үштеки бала мүштеки Тик бәхетле генә бу
Qarish malayatiyan isi Guzel İdris və Xəmin Ləzbaq bu adnada bir basqış üskə kütərildi. Olar muzikal qoymay hit paradının 9-cı pozisiyasində. Jirli qayilə qışkınların faydalı ütkərədi. Məsələn, bir gələb, yışqınalar timir ayaqda aşualar ikən. Qışkınədən ügəlligə sportların yorataydım. Xəzir bolalarımızını da şunğa irətə biz deyib silədi Guzel. Timir ayaqda aşuğu məddələr olmaşın, sulur sistemasını yoxşırta, nerv sistemasını nıqıta, vestibülər aparatqa da yoxşı yığıntı yasay. Mənə sizgə bir qışaq faydalı məqlumət. İsigizdə tutuqız. Qışını biraz unutup duruq da Guzel İdrisova xəm İlnaz Bax bilən jəyigə qoytub kilik. Kiri birigə eylənib qoyturğa unutmağız gəmi? Шын болса, ғымыр ғәбір бола Сен менің нәқшымды жан кесәк Сен менің бәқітім, бәқітлі қар күнім Сен керек, сен керек, сен керек Сен керек, қар саға, сен керек, қар минут Сен керек, қар вақты жаныма Сен керек, қар мезгіл, сен керек, шыны бір Мен сенсіз бір ялғыз жанғына Сен керек, қар саға, сен керек, қар минут Сен керек, қар вақты жаныма Қай мезгіл, сен керек шыны бір Мен сенсіз бір ялғыз жанғына Сулаған хауадай, сен керек үлмейла Мен сенсіз бір ялғыз жанғына Сен керек шыны бір, сен керек қар мезгіл Мен сенсіз сағышлы жырғына Сен керек қар саға, сен керек қар минут Сен керек қар вақты жаныма Сен керек қай мезгіл, сен керек шыны бір Мен сенсіз бір ялғыз жанғына Сен керек қай саға, сен керек қай минут Сен керек қай вақты жаныма Сен керек қай мезгіл, сен керек шыны бір Мен сенсіз бір ялғыз жанғына Қар уақыт, сен керек қар қойда Сен керек қар сағат қар минут Минутлар қай шақта, сағаттай тұйылса Шыл шақта сен керек ұқтай ұқ Сен керек қар сағат, сен керек қар минут Сен керек қар уақыты жаныма Сен керек қар мезгіл, сен керек шыны біл Мен сенсіз бір ялғыз жанғына Сен керек қар сағат, сен керек қар минут Сен керек қар уақыты жаныма Сен керек шыны біл Мен сенсіз бір ялғыз жанғына Сен керек, сен керек Сен керек шыны біл Мен сенсіз бір ялғыз жанғына Мен сенсіз бір ялғыз жанғына Yuqusu duyğan kişi nindi bula? Əlbəttə, yaxşı keyifdə bula. Rəmilə Xayrəddinova da nəqşulaydı. Əgər onun yuqusu duysa, barlıq işləri də onay bara ikən. Əyi, anlauğı işə xəzir jirləyə işə rezidentlarımız jirlıq ailə Rəmilə xəm Rəmil Xayrəddinovlar. Onlar bu adnada 9-cı pozisiyadan 8-ci urunğa minib jitə aldı. Qutlayıbız xəm jirların tınlayıbız. Diksin diksin diye, dibe dibe yürek Yaşarın şincirde, diksin diksin girek
кызлар житкәндә. Алмаларын эзләр өчен күзмә кирәк тетәргә. Диксин, диксин, дие. Диба, диба, дие. Яшәр өчен җирдә. Диксин, диксин, дие. Диксин, диксин, дие. Диба, диба, дие. Яшәр өчен җирдә. Диксин, диксин, дие. Матурлар үсә ямлы җәйләрдә. Чәчәкләре атсын өчен сулар кирәк сибәргә. Диксин, диксин, дие. Диба, диба, дие. Яшәр өчен җирдә. Диксин, диксин, дие. Диксин, диксин, дие. Диба, диба, дие. Яшәр өчен җирдә. Диксин, диксин, дие. Иртән сайрый кунып талга тирәккә, кыш көннәрен аңлар өчен моңнар кирәк йөрәккә. Диксин, диксин, дие. Диба, диба, дие. Яшәр өчен җирдә. Диксин, диксин, дие. Диксин, диксин, дие. Диба, диба, дие. Яшәр өчен җирдә. Диксин, диксин, дие. Ә хәзер музыкаль койма хит парадын ике малай әтисе, бәхетле ир, җырчы, аранжировщик, саунд-продюсер дәвам итә. Болар барысы да бер кеше. Һәм ул Дәүләт. Җырчы һәр даим яңа җырлары белән тамашачыны сөендереп торырга ашыга. Бүгенге хит парадта сез аның клибын да күрә алачаксыз. Ә без сезне тапшыруыбызның партнеры булган Сочи стоматологиясе белән сөендерергә ашыгабыз. Кулай бәядән сыйфатлы материаллар биредә. Чуйков урамы 27А, Сибир тракты 23 адресы буенча урнашкан алар. Телефоннары 216-57-25. Сочи стоматологиясе белән елмаеп яшәгез. Ә хәзер ихтибар экран Дәүләнең клибын карыйбыз. Ушак янында, син уйларымда, сагынам иркем, син юк янымда, кулга аламда, укыйм хаманда. Язылған сөзләр хат юлларында Уйнаймын су гитара қыллары Әмин оқым хатның юлларын Нешегін отырға сені нешек Сендә ойларым Уйнаймын су гитара қыллары Әмин оқым хатның юлларын Қайтары болмайынды хәзір Сүйеларым Юрек яракта, әсен яракта Сені күтәм кешен ертән Хизләрім мені марта Аңлатмадың неге, аңлатмадың неге Нек юғалдың, нек қалмадың Ерегімді тек алдың Уйнаймын су гитара қылары Әмін оқым қатның ұйыларын Нешегін отырға сені нешек Сіндә ойларым Уйнаймын су гитара қылары Әмін оқым қатның ұйыларын Қайтары болмайынды қазір сүйе Уйнаймын су гитара қыллары, әмин оқым хатның
sığ yılların. Яңа ел җиткәндә 23 февраль, 8 март һәм башка бәйрәмнәрдә кибетләрдә ташламалар. Әмина таксида барысы да гадел. Бәяләр һәр вакыт югары. Шулай гаделлекне яратканга, әллә еш кына таксида йөриме ул, яки башка сәбәпләр аркасындадырмы, Арыслана такси дип исемләнгән яңа җир-җирлый башлады. Әллә микән шулайдыр дип баш ватып утырганча, әйдәгез сүзне хәзер үк Арысланның үзенә тапшырыйк. Шуны аңлыйм. Солкын карашыңны күрәм. Арагызда башка беләм. Әмінә келесі жүрші, бұш вақыты шығуға шындуқ яңа жүрлер яздыра екен. Руслан Трапезников бұйылда яңа хит әзірлі. Ол бір жүрші біле дуэт башқараша. Яры барлық сырлерінің де музыкал қоймай хит парадында ашы бітірмей, қолғанын ол өзі сүйлер. Әбіз клипын қойып жіберәбіз. Bye.
Әлі ғана қошылғандарыны тағын бір қат сәлемнем. Сіз TMTV телеканалында музыкалық маймай хит парадын қорайсыз. Дұслар, сізге тапшырының партнеры болған Сочи стоматологиясы тұрында есігізге түшірі. Материаллары юғары сифатлы бәйәләрі де тішіләмей. Чуйков ұрамы 27А, Сібір тракты 23 адреслары бойынша орнашқан. Телефонлары 216-57-25. Сочи стоматологиясына рәхим етігіз, хәм хәр вақыт елмайып яшәгіз. Әлігі сізлер девиз кібік яңғыры шулай бет. Келесі жерні да тұрмыш девизі етіп қабыл етерге бола. Біргәләп тыңлайық сіздің экрандарда Рената Тей. Yeah.
Хит парадының 3-ші орынын яулаған жерші хоккейні бекер ата болып шықты. Ойнарға түгіл, ә қорарға. Алия Мүбәрәкованы шын жанатар деп таты аламыз. Башқаша болырға мүмкін де түгіл, шынки Алияның ұлы хоккейға ері башлаған. Жершінің социаль шілтерлерін көзәтіп барушылар мұны яқшы біле. Алияге хоккей бұз сарайында бек еш болырға тұры келе. Алияның ұлына бары тек оңышылар тіләп қалабыз, хәм мен сізге біргеләп келесі клипні қорарға тәқдим етем. Сыймын адымнар, хыялларым шынға оша. Қанатланып мен ұшқынам, хыял юлынан мен барам. Мен қорықмым ялғышлар ясарға, өз күшімә мен ұшана. Мен өтімдір адымнар, алда күтә зұры юллар. Мен өтімдір адымнар, бүгін. Йоқ. Бір не әйтмәдіз, бір не дәшмәдіз мина. Мен бүгін ясым зор адымнар. Мен бүгін алға барам. Мен бүгін бір неден дә қорықмым. Мен өз күшімә бүгін Жерші Илнар Сәйфиевнің сәлемет яшау рәуші алып барғанлығын яқшы біләбіз. Харирте ол урманда сап хауа сулы. Әкелешекке болған планары білән ол бүлішмей сыр етіп сақлы. Әхәзірге әйдәгіз өзін жырлады. Әшісілер келе шындай рәхәт,
Yoktan gına jırla pola kümül Bir bayşanda itikmegen mulu Janım bilen tıyam jırlayım bügen Bu dünyada sin varlığın bilmegen men Mehrebetli bu bəxtini kürmegen men Kıyaşı gen zengar kükte sülmegen dik Siyo uta bizden janla ürmegen dik Bu dünyada sin varlığın bilmegen men Mehrebetli bu bəxtini kürmegen men Kıyaşı gen zengar kükte sülmegen dik Siyo uta bizden janla Yaşisiler kile şunday rahat İngi inge kuyak ömrüm uyar Bu dünyada sin varlığın bilmegen men Mehabetini bu bəxtini kürmegen men Kıyaşı gen zengar kükte sülmegen dik Siyo uta bizden janla ürmegen dik Bu dünyada sin varlığın Әгер яңалықларыны біріншілерден болып білесін келсе, TMTV телеканалының социал шелтерлеріне қазіріп езіліп қой. Яңа шыққан тапшырлар барысы да береді. Музыкал қоймай хит-парадын олға таба дәуам етіп, барлық резидентларыны іске алып шығамыз. Аннан соң енді абсолют жеңушіні білгілерміз. Біздің біле бірге қалығыз. Әні сенің қызы ұл Ұштеки бала, ұштеки Тек бәхетіне ғына бұл Сен керек әр сағат, сен керек әр минут Сен керек әр вақыт жаныма Сен керек әр мезгіл, сен керек шуны біл Мен сенсіз бір ялғыз жанғына Әмін оқиым қатның үйоларын, нешегін өттірген
Әдебиәт музыкал қойма хит парадының соңғы резидентін иғлан итер вақыт келіп жетті. Сіз күттігіз, біз күттік, һәм ол жершіда күткенді. Демәк, бұ атнада бірінші орынны Гүлнара Теміржановыға беребіз. Жершінің тұрмышы да гүрлі, ижат ете, ол шығышлар ясы, қызы біле уақытларын файдалы һәм көңілі етіп өткерәләр екен. Ә хәзір иқтибар экранға, сөз жеңушіге. Айты музыкал қоймай хит парадының барлық резидентларын да тыңлап өттік. Тапшыруға нұқта қояр уақыт жетті. Сіз 7 күннің ең популяр жырларын һәм жыршыларын бірләштіріп тұрушы музыкал қоймай хит парадының телевизион версиясын қорадығыз. Телеэкрандар қоршында сіздің білі мен Гүлнәс Сафәрова болдым. Келесі шырашуларға қатлі. Сау болығыз. Ең мұхимы өзігізіні һәм яқынларығызны сақлағыз. Музыкал қоймай хит парадының барлық резидентларын да тыңлап өттік.